Yo corto con mi cuchillo que no es de plata ni es de oro, pero para mí es un tesoro porque es como yo, sencillo. El pobre no tiene brillo siempre en su vaina guardado, pero eso sí, afilado, un orgullo para el paisano, sabe lucirse en mis manos cortando un cacho de asado. La marca no se le ve, pero no hay duda que es buena, porque lo chaireo apenas y corta como gilet. El apellido tal vez ya no es una garantía, todo ha cambiado hoy en día y la marca es lo de menos. He visto apellidos buenos que son una porquería. No nació para la vitrina, nació para andar engrasado y lucirse en cualquier lado, cortando carne argentina. Mañero para la cocina, ahí tiene poco que hacer. Cuando salgo a recorrer siempre me acompaña atento, capaz de cortar un tiento del pelo de una mujer. Entre algunas pertenencias, mi padre me lo dejó, por eso lo tengo yo como una sagrada herencia. Su honradez y su decencia fue su mejor capital, y es algo muy personal esto que en el pecho llevo. Ser un pollo de sus huevos da un orgullo sin igual. No lo llevo pa' pelear pelea los animales, pero pa' peor de mis males, no soy muy fácil de arrear. Derecho me han de llevar, pero siempre por las buenas. Una vez pa' mi condena, mi doña pisó el palito y él me decía, hermanito, deje, no vale la pena. Su consejo tan preciado me hizo ganar la esperanza, porque amigo, la venganza no conduce a ningún lado. Eché al olvido el pasado y me sacudí el tierral, y a los dos nos pasa igual que nos vamos achicando, si el tiempo nos va gastando como por ley natural. La otra noche me han tentado pa' que le pusiera precio, pero yo le tengo aprecio por los servicios prestados. Mientras haya algún asado, habrá de seguir conmigo, cual silencioso testigo de mis años de bonanza. Con él me he llenado la panza y así, muy buen amigo.